Doček nove godine po starom kalendaru 13. januara tradicionalno organizuje gradska opština Medijana u parku ispred svog sedišta. Pred publiku je najpre izašao popularni niški Penthouse band koji je odličnim izborom pesama zagrejao publiku u prohladnoj januarskoj večeri. U nastavku Nišlije su imale priliku i da prvi put posle trijumfa uživo čuju pobednika prvog glasa Srbije, Davora Jovanovića. Nisam prvi put u Nišu, rado dolazim kod vas, sviđa mi se energija vaše publike i sviđa mi se uopšte Niš kao grad. Baš mi je lepo ovde. Divno sam se provela večeras, organizacija je odlična, svirka je bila fantastična, publika je predivna, naravno u rodnom gradu uvek najbolja. Sve je super i mnogo je lepo. Mnogo je lepo, stvarno je predivno. Super, odlično je. Organizacija je 10. Super je, lepo se provodimo i došli smo zbog Davora. Najviše zbog starijih pevača smo došli. Zbog Zvonka Bogdana, najviše. Super! Najbolje večer! Najbolje! Vrhunac večeri ipak bio je kada se na sceni pojavio maestralni Zvonko Bogdan, pevač tradicionalne vojvođanske muzike u pratnji tamburaškog orkestra. Njegove pesme nose mirise ravnice, prošlih dana, bojemskog života, Dunava. One pevaju o ljubavi, konjima koji slobodno jure i o ženama. Volim dobro pojesti, a volim i piće, volim stare kokoške, volim i piliće. Pa i momci matori, što se ne ženite, šta čekate proleće, da ođeva vide. Kada je sat u ponoć otkucao 12 puta, uz velelepni vatromet je na trenutak zaboravljena loša ekonomska situacija, zdravstveni i svi drugi problemi, a sa publikom je želje da nam ova godina bude bolja od svih prethodnih, podelio i predsjednik gradske opštine Medijana, Dragoslav Ćirković. Sjajno, ljudi, večeras je u Nišu sjajno. Mislim da nije moglo bolje nešto da se dogodi. Zvonko Bogdan i ona vojvođanska ravnica, Dunav, sve se ulilo u ovaj dobar grad. Ovaj grad pun energije i ja mojim ljudima želim svu sreću. Iako nije pao prvi sneg kao u pesmi najpopularnijeg tamburaškog orkestra u Srbiji, Nišlije su pravoslavnu novu godinu dočekale na najbolji mogući način. Ako je sudeti po pesmama kojima su Davor Jovanović, Penthouse band i legenda Zvonko Bogdan uveli Nišlije u novu godinu, očekuje nas kvalitetnih 365 dana. Doček julijanske nove godine proslavlja se u Jerusalimskoj patrijaršiji, Ruskoj, Srpskoj i Gruzijskoj pravoslavnoj crkvi, Ruskoj zagraničnoj pravoslavnoj crkvi i na Svetoj gori, a slavlje je bilo i širom cele Srbije gde su ljudi uz muziku, grejanu rakiju, pevali i igrali do ranih jutarnjih sati.